doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Ora semadihita sude, tapuk kama par mingguata ima di minggu parjolo dung Epipanias, martang yang nahohom mahita.
Tapuji matuhatta sian buku ende nomor 72 ayat 1 dohot 5. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi perbadia natu mau palangit dohot tanoon. Amen. Tongonodonin na Tuhan Jehovah hehe maho marsinodang maho ay naroma nama dodang niho Yalah hamuliaon ni Jehovah besar di atasmu. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amana marasi roha. Udok hami mau leate tuho sian nasa rohanami. Ala di jauho hami sian haholomon tuhati uron. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tai rajai tondim nabadiai mahami asalam ganda haporseon nami. Jala asa badia parangenami. Unang marlidang binahen ni portibion. Asa sahat hami rabdohot akan naporsea di goarmu. Tuhan ngoluan nasora sudah. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu parjolo dung Epifanias imasian patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi
Ganaonmu jaladang jadi sumanommu manang ahana di Banua Gijang. Dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Ianggo tungga besi sobaon manang sioloan. Dia dolapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta di batajala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsoba tu sombaon manang tu gana-ganaan. Mangido hangoluan siani jaladang jadi oloan begu manang ulpahan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan ahomiton. Ima sahapna atong rak mangidogogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, tay pergogoi mahami, mangulahon nahubar tupatikmi. Amin. Tatopoti madosata di hadapan ni Tuhata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasohatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodohami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubu. Jaladang adong hapor seaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akadalanmu. Macai godang do pangalasoyon nami di patikmu. Alai ingot ma ham ale Tuhan. Alani denggan dibasam dohot asini roham. Say unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami. Dohot pangalasoyon nami. Say ingot mahami hokbar tu asini roham dohot denggan dibasam. Alani goarmu, ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin.
Tapi gema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Songonod do pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon asa unang mago ganup na persea di ibana. Asa hanguluan saleleng ni leleng na di ibana. Asa ngapem ma di bebata na di gijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di minggu parjolo dung epipaniason. Imasian Yesaya 43 ayat sada sahat tu ayat pitu. Margati sori mahita majaha di ayat perpudi rak mahita majaha. Alai anggon waeng songon oddo hatani Jehoba. Sitopaho ale Jakob jala si jadi ho ale Israel. Unang ho mabiar ayahu do siluluhon ho. Nunga pola hujau guarmu ahu napunaho. Ai ahu do Jehoba de Batam nabadia ni Israel si paluaho. Nungga pola hulehon misir bahen pardenggananmu kusdohot seba singkatmu. Unang homabiar ay dongamu doau. Para okuma pinoparmu sian habis saran. Jala papungokku ho sian hasuduton. Ganup jolma naung marpanggoaran goarhu. Jala naung hutopa bahen hasangapoku. Naung hu jadi honro di naung hu baen ima sahatna martua ma akan natu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Naso
taha tidak ko maha porsiauta. Songonahina tidak kon ni dongata saha porsiao di sadok partibion. Rap mahita medok. Au porsea di debata Jahoba. Ido ama pergogo na suatu dosan. Natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jahoba nasasadai. Imanan itu buhon ni si Maria. Nagabe-gabean si Anton di Parbadia. Andorang saubuan. Ido tuhata, natu mau na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tu banua toru, dung di tano, naik tu surgo, lahudul tu siamun de bata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosan, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di Parbadia. Jala adong sadahuria na badia. Uria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot ni hasesan ni dosa. Dohot dihatai mandok. Ngulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate. Dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu mah dihita taluhutna. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu sia Januari 2022. Parmingguan di Huriata HKBP Rawamangun. Parmingguan sadarion Minggu sia Januari 2022 di Patupado pukul 6 pagi, pukul 10 pagi, pukul 10 tolu, 10 tolu puluh, dohot pukul 10 sia, dohot ketentuan sada. Daya tampung ni gereja Holland 450 halak di Ganup Parmingguon. 2. Ruas nanaing marminggu nunga manjalo vaksin paduahon. Tolu. Andorang so masuk tu gereja jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi. 4. Du keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap do mengikuti protokol kesehatan. Sude parminggoni di Patupa marhite tatap muka dohot live streaming. Ruas Nabaru. Minggu sadarion tajalo do gabe ruas Nabaru di Huriata ima sada keluarga Agustian Robitua Suryana Sigalingging ST MBA Darmatua Rosalia Borusianturi ST Rap dohot sahala yang konasida Ros yang HKBP Jalan Uskup Agung Sugia Pranoto Medan alamat Jalan Kayu 7 nomor 23, Kayu Putih, Pulau Gadung, Jakarta Timur, Wik, Kampung Ambon. 2. Keluarga Yusuf M. Siburian, Rosiana Arta Uli Borusiahan, Rap Dohot Sahalak Yanakon Nasida, Ros Yan Gereja, HKBP Resort Paringinan Humbang, Hasudutan, Maringanan di Jalan Pulau Siri Timur 3, nomor 34, Pekayon, Bekasi Selatan, Wik, Duren Sawit. Saya di pasu-pasu tuhata mahamu gabe ruas nadengan di tonga-tonga ni Huriata, tarlumobi di Joloni tuhata. Ruas Namonding. Sada. Nah di hari Senin tanggal 3 Januari 2022 nunga jubolo monding sahalak amar ruas ni Huriata ima Insinyur Pandapotan Hutahayan, umur 62 tahun, hinabuluan Ninata Mariati Boru Panjaitan, alamat Jalan H. Nuar RT 008 RW 06 nomor 23, Kampung Bojong, Pondok Kelapa, Jakarta Timur, Wik, Duret, Sawit. Tudean hari Rabu tanggal 5 Januari 2022
di TPU Menteng Pulo, Jakarta. 2. Na di hari Selasa, tanggal 4 Januari 2022, nunga jumolomonding sahalak ama, ruas ni Huriata, ima, bungaran lamhot saragi tambah umur 60 tahun, tinading ni Nata Mariati Boru Rumapea Nainan, maringanan di Jalan Kampung Pertanian Selatan, RT 00 Sia, RW 03, nomor 16, Kalender Jakarta Timur, Wik Kampung Pertanian. Tudean hari Jumat tanggal 7 Januari 2022 di TPU San Diego Hill, Karawang, Jakarta Barat, Jawa Barat. Nomor 3, na di hari Sabtu tanggal 8 Januari 2022, nunga jumolomonding sahalak ama ruas ni Huriata, ima, Kasiaman Monang Harianja, umur 82 tahun, tinading ninata Delvina Boru Samosir Nahinan, maringanan di Jalan Pemuda Asli 2, nomor 83, Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawamangun, Tegalan. Udeanna di Bona Pasogit, Hutabayu, Tanah Jawa, Pematang, Siantar. Tuhatama nama ngaleon pangapulion, dohot gogo di keluarga nama si tahun ani. Pelehan dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting, naong pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu debatama akka barita masa, dohot ulaon akka sipatu pauta, bayan sangap di Goarna. Songonima tikting di Huriata minggu saderion. Moliate. Martang yang mahita, damini debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiramuna, ibagasan Kristus Yesus Tuhatai.
Amin. Damang dainang nahina holongan di bagasa Yesus Kristus, hatani debata dihita di minggu parjolo dung Epifanias, imana tersurat di Lukas bidutolu, mamukasian ayat 15 sahatu 17 ditabba 20 sada sahatu 22 hujaha madihita. Managam-nagam do bangsoi diripube di bagasan rohana taringot tu si Johannes atik beha Kristus si ibana. Gabe dialusi si Johannes manasida saluhutna. Ahu do tutu madidihon hamu dohot aek alai na Roma nagumogo sian ahu. Na hurang tamado ahu makar hari talini sipatuna. Didihonon ni ido tuhamu todi parbadia dohot api. Di tangan nado purpuran payasonna ma pardegeanna. Papungon nado emena tusopona alai tutungon nado hurak kami tuapi nasora mitop. Alai uju tardidi natoropi saluhutna gabedoho ma Yesus tardidi jala dinamartangiang ibana mukap ma langit jalami jurmato di parbadia tuatasna marupa songon darapati jalama sama suara sian gijang songonon hodo anakku haholongani lomodo rohaku diho disido sahatna. Damang dainang di bulan Januari ima sada bulan na dibuat sian goar ni dewa Janus ima dewa ni halak Romawi Yunani. Allah dihaporsiai dewa Janus ima dewa ni mula ni nadenggan, mula ni akapasu-pasu di bangso Romawi Yunani. Jala pardopahan ni dewa Januson ima jolma sidua rupa ima sada pardopahanna uli manang bagak tujolo jala sada pardopahanna tupudi roa. Totu molo didok bohina roa atusatama dang ala pisikna naroa. Alai molo tabereng bohina roa dohonot tama alani muruk, alani arsak, alani sahid, dohot alani boban na adong di rohatta sipata tarida bohiton pardopahaton nabagape alai tarida marwa ibana. Molo godang bobatta, godang pikirata, godang akan masa di bagasan ngoluta, nabagakia pehita alai molo masa tuhita songoni amanginang gabe roama pardopahata bohita. Imana digobarhon pargobaran na parpudi bohi narwa muka yang jelek. Alai di pardopahat tujolo muka yang ke depan digambarkan rupa yang sangat indah. Rupa yang sangat indah yang menggambarkan ada senyum, ada tawa, ada sukacita, ada pengharapan. Mana digobarhon namar lapatan di tahun yang akan datang atau di tahun ini ada sebuah sukacita, ada sebuah pengharapan yang harus kuimani bahwa Tuhan Yesus bersama-sama dengan aku. Jadi molo masuk kita tuganup Januari magobar hotuhita omma tahun para sini rohaon,
tahun olop-olop, tahun baga-baga, naikon pasahaton ni debatatu hita, akar ragam ni pasu-pasu, akar ragam ni las ni roha, di bagasan parnguluata, nang pe manaili hita tupudi, godang akana masa, nama bahen pardo pahatta, bohita roa, ala ni akana masa di bagasan ngoluta, alai hita porsea, hita martangiang, hita marpakirimon di tahun 2022 on. Sude boy tadalani di bagasan dengan jala di bagasan tersenyum hita ule bagak pardo pahatta nalaho madalani taunon. Ido amang inang molo pajupak kita dohok dongata tadado ibana nalas rohana dohok tadado namuruk ibana. Tang pola sukuna ni hola si malolong na penang pemar masker hita taboto dodong hatta na senyum atau tidak walaupun kita pakai masker sekarang ini dari mata juga sia si malolong toppe taboto do pardo pahan nauli na denggan tabereng sia buhiton tang boy di ototoi tang boy di gabusi tarida doi sian nangpe sian pamangatta atau senyuman kita ditutupi alai sia si malolong ton tarida do boha bohi na muruk bohi na tersenyum bohi na las ni roha ala boha ala akana masa di bagasan nguluta natal naung tapes tahun maboan pengharapan di hita amang inang nahuhaolongi di bagasa Yesus Kristus nuaing masuk mahita tu minggu Epifani dunggu Epifani atau Epifanias minggu parjolo tanggal 6 Januari ima minggu Epifanias 12 hari setelah Natal. 12 hari setelah Natal ima Roma Akka orang Majus manopot marsoba Yesus. Jala dinamanopot manopot Yesusi inasida godang tantangan rotu nasida ima dibahen Raja Herodes mihimna nalaho manobba poso-posoi hape nalaho pamatehodo nasoolo ibana mamusa nasoolo ibana manobba poso-posoi ubahen nalaho pamateonna alai saut do di sobba Jesusi ima guarna Epifani jala dihobar di bagasa tikyon di paubu ma turpukta ima taringo tu padidion ni si Yohanes dohot padidion ni Tuhan Yesus Kristus. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Udang jolma na manukun isaido Tuhan Yesusi. Isaido si Yohanesi odo naung di panurirakon aka panurirang. Si Yohanes odo na naung di suraton di pada Nairobi. Diakah sebenarnya Mesias yang diurapi itu mereka datang berduyun-duyun kepada Yohanes Pembaptis. Lahomadok hodo Mesiasi. Daun. Dangau Mesiasi. Anggo au madidi marhite aek do. Alai yanggo Mesiasi madidi marhite todi porbadia dohot api. Yanggo Mesiasi harorona ima songon sahalak nama boan purpuran. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Tentu kita akan natumua. Nah tinggal di huta takas dapeta boto songo dia purpuran. Ima molo masa sabion dohok batingon eme. Di sima terjadi purpuran. Molo nunga di bating emeon manang didege emeon yakak ma kaleng di bapasuk ma eme tu kaleng jalan naik ma tu atas batingan manang jongjong tu dolok-dolok baru dung masuk emeon di padabu ma di purpur ma emeon akka eme nadinggan pitor hok doi alai akka hurakam akka lapung nasodinggan akka bulung ni emei pitor dao mai mapiltik terbang sian eme nadingganon jala eme nadingganon oma jomuron
sahat tu nakoring jala buanon mulak tu bagas. Ima gobaran ni Tuhan Yesus. Ia Tuhan Yesus. Ima anak ni debata. Nama boan haluaun memisahkan kita antara orang baik, antara orang beriman. Asa ganup jolma dipurpur, dipiar, taridama di dia do monis, di dia do lapung, di dia do naboi si tutungon, di dia do boi si panganon. Di sima taringot tu haroroni Yesus Kristus. Yesus Kristus ro songo si paluai nama boan haluaon. Jala di boan ibana haluaon marhite purpuran atau sebuah penyaringan manang ise naso porsea naso marisi tarbolong ma ibana dang tau ibana mabongoti surgo hasonangani. Dung diudut nai amang inang tardidi ma Yesus. Sasitong na molo petardidi di Yesus di turpukon dang namarlapatan ibana mardosa ala memang padidion na pinatupan ni si Johannes padidi ima hamubau ni roha. Ala niya hado tardidi Yesus. Kenapa Yesus dibaptis oleh Yohanes? Ala dang mardosa Yesus. Molo petardidi Yesus asa hobardo tunatar surati. Jala asa dohot dohita tardidi tuhamatean dohot tuhahean. Supaya kita ikut serta di dalam kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Jala dina tardidi Tuhan Yesus tarukap ma banua gijang. Jala haruar ma darapati songgop matu ibana. Odo anak hina holongan ni rohaku. Holong do rohaku tu ibana. Omma guarna evivani amang inang. Nyata kuasa Allah. Jala di bagasan omma dimulai Yesus akapakobasyonna. Yesus memulai pelayanannya ketika Yesus dibaptis. Allah menyatakan memperkenalkan bahwa Yesus itu adalah anak Allah yang dikasihi oleh Allah. Mulai ma Yesus makobasi ulonna. Damang dainang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Sude hita hala Kristen tarlumobi huriata HKBP memahami baptisan adalah sesuatu yang sangat penting. Arjen ubahena molo masa dihita dakdanak namar sahid poso-poso ala tabereng keadaanna sungguh kritis tapa masa do padidion nahinipu. Amang inang, molo tabereng do ruhut-ruhut dogma taringot tu padidion, marasing-asing, jala patubuhon perbedaan dihita, dangi besa sitong na natahatai, alai bohado hita maka haporsiai, dohot maka nguluhon padidion nasaha tu hita. Bukan saatnya kita memperbedakan di percik atau di selam, di kolam atau di sungai, atau anak-anak atau dewasa, alai ikon nunganian maka ngoluhon mengimani hapadidioni, ala padidioni ulau ni debatadoi. Baptisan kudus adalah prioritas Allah dalam kehidupan kita. Alani sejauh mana tahap porsiai, tahangoluhon, padidion nasaha tu hita. Molo padidioni, molo nang tardidio hita, nang dohot mahita. Tu hamatean ni Yesus Kristus, dohot tu hahianna. Atau kita sudah hidup baru. Bukan bagaimana caranya, prosesnya. Molo huriata, didia pedididi, tahap porsiai, tau kui doi amang inang. Ala tahap porsiai, sude. Barang siapa gereja yang telah membaptis nang sahmai alai bohado ibana maka hanguluhon padidion nang sahat
tu ibana. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Ikot takasdo tamemehon taguruhon tuaka yana kota na mungkin nama rumah tangga, na mungkin na godang mencari gereja asa di diom nasida muse. Ikon takas ajar honon tu nasida ia pa di dioni ima taringo Tuhan ngoluan nai baru alani ido molo di huriata HKBP takasdo molo madidi ikodohot natorasna ayah ibu ikodohot molo sodohot paima majo selesaikan dulu manang di dia petahu among na do tinong na molo soboi pese-pese bah madidi magodang maibana huhut maka tidak kon haporsyaon asa ta ajarhon ta memehon tuaka sudut nauposo. Amang inang nahuhaholongi di bagasan Yesus Kristus. Nuaeng topik mingguta Yesus anak ni debata. Isedo Yesusi tingoluta. Siapa Yesus Kristus itu dalam kehidupan kita amang inang? Olo do jolma mangalusi Yesusi si bahen hamaluman diau. Yesusi namangalehos si pangano diau. Yesusi namangaramoti pardalanan ningolukku. Totu udangdo halak Kristen songon si huto Yesus naujui nasai holan ro mangihuto Yesus alai dang diboto si tuhu na mangihuto Yesus dang diboto ise Yesusi. Mereka hanya datang berkumpul mengikut Yesus. Mereka hanya menginginkan makanan si panganon. Holan nalahomalum do ibana asa Kristen ibana. Alai ise do Yesusi sasitongna. Molo di patupa Yesus pe hamalumon ni sahi duhita ikotakas mata tada debata ia debata si pangoluhau. Molo li deho debata pe si panganon di portibio dihita ikotakas maha porsyauta patuduhon aku telah mengenal Allah juru selamatku. Bunga-bunga ni namang ihuton Kristus do molo hipasi tadi tanoon amang inang. Bunga-bunga ni namang ihuton Kristus do molo boy hita sahat tu tahun 2022. Alai si tuhuna ima nunga parjabar aku telah memperoleh mahkota melalui Yesus Kristus. Nunga di parade ingana diau di surgo hasonangani ima sasitongna molo hutadda molo huhaporsyai Yesus. Alanido tanggudang behita madeli di tanoon maradopon Yesus molo sojupang akana pinangido ni rohata manang tinangyakon. Dang say manihai Tuhan Yesus behita molo sohobar tuakan at pinarsita doho tuakan amasa. Ala molo dipasahat di batape jika Tuhan memberikan semuanya ini kepada Tuhan itu adalah bonus. Itu adalah tambahan daripada iman kita alai say sitongna. Dosia ni nunga di parade ibana tuhita. Ibana do anak ni debata naung pangolu palua hita jolma. Amin. Martang yang mahita. Jehovah debata amanami. Madok mauliate dohami tua dopamhu Tuhan. Di minggu parjolo dung Epifani. Nunga patar ho di tanoon. Patar ho di ngolunami. Yesus anak ni debata. Ima ikon huha porsiai hami Tuhan. Ia Yesus. Dang holan mangalehon si panganon si inumon. Manang pamalum parsahiton nami. Alai Yesus Kristus anak ni debata. Si pangolu jala si palua hami. Ikon ido huhatidako kami, huhaporsiai hami. Muloboi pe hudapoto kami, alani haporsiaon nami, hahipason. Tabani akka pangkat jabatan, dohot pasu-pasu diaka parumatang gaun.
ihut ni akka haporsion nami doi Tuhan. Alai dau sia ni debata Yesus Kristus anak ni debata napaluahok kami na mangaleho diri na Tuhami ido pasu-pasu na ubalga di bagasan ngulu nami. Asa unang madele hami molo sojupang hobar tu na pinikiran hobar tu tangyang nami. Ay nunga di pasahato Tuhami lobi siat tangyang nami. Lobi sian na pinarsita nami. Alani i ajari mahami marhapor syaun dohot marpakirimon napolin tuho. Tuhan Jehovah di bata amanami. Di bagasan tikyon. Marukil piga-piga ruas ni huriam. Alani akan namuding nahina holongan ni rohana sida. Tuhan, o mana mangapuli diaka keluarga lehot tu nasida sadani roha lehot tu nasida Tuhan tiur ni pikiran asaboi dia dopi nasida akan amasa di bagasan parnguluan nasida asa unang madele nasida Tuhan alani namasa utangnya ko kami Tuhan akahami namar minggu yobason Tuhan kudang do nasoboi hupatol hashami todo pamu alai tarida mai siap pardopahon nami na kudang dape holso sahit si pikiron nami di tanoon alai tuhodo hami marpangusadean dang adong nasotar patupaho alani i say saut ma lomoni roham di bagasan parnguluan nami. Tuhan Jehovah di bata amanami. Pasu-pasu ma ruas ni huriam na di pardalanan. Pasu-pasu ma jauh ma ruas ni huriam na madau-dau siakko. Togihon manasida mulak musaitu huriam. Suaksoni akar ruas ni huriam na marsahit. Ima nyonya siani par Nurmani borusi hobbing. Edison Hutapea. Reynaldo Aritonang, Regina Tumanggor, Nyonya Huta Barat Boru Simanjuntak, Utor Mulia Panjaitan, Nyonya TM Siahan Boru Sitopul, Nyonya Simanjuntak Boru Panjaitan, Oktoviani Hasian Boru Marbun, Dohot Nasoboi Hubilangi Hami, Hubotohami Didia Nasida Marsahi Tuhan, Asi maroham dinasida Tuhan, paloas manasida Tuhan majalo hamaluman di pamatang nang ditodi, asa girgir rohanang to dinasida mamuji pasangapok ko tujulan nyarion. Mauliate madiho Tuhan, di bagasa Yesus Kristus martangia kami todo pamu. Amin. Meredehita. Ramanoto
tatangiakom mapeliata martangiang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroani saluhut silehol-lehon na denggad dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho, sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Pasupaso may jala ramoti, asa huparhasyak kami pelianon, pati bulhon harajom muritong-atong ani huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehol-lehom mitu hami, asalam girgir hai madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongosong na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusanami songopanesanami, di dosa nidongan namardosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disondakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon mabohina tuho, jala di pasorhom ma damena tutondim. Atas nama Sude Parhalado dohot nama kobasi di parmingguon pukul onom pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhutna horas madihita.